हैगी की है? कोई एक बेसिक डेफिनेशन दस सकता है बंदे को? Is this a male dominant society? First field in which women are degraded, jobs. Women are always underpaid as compared to men. But on the other hand, if you go for like skin showing case, like modelings, again they are paid more, but actually they are being degraded in that case also, because they are paid more because they show off their skin. But sometimes you can see that in background family in past, women are not allowed to study or not see that. That is in the past. Now I am asking current situation. Do you feel that, ever feel in your daily life that it is a man dominant society? Yes. तो कितना लग हमारी जो सोसाइटी है वो मेन डोमिनेट है, क्योंकि लास्ट टाइम भी कल ही मैंने अपने पापा से बात की कि मैंने सर की यहाँ पे एनसीसी होती है और मैंने आना है, बट पापा कहते हैं कि जब सर्दियों का टाइम होगा सुबह की गर्मी में तब वो अंधेरा बहुत होता है, तो बोला कि मेरे जो क्लासमेट्स हैं बॉयज़ आते हैं, बोले नहीं वो तो हो गए बट Usually girls are taught बेटा तू दूसरे घर जाना है एडजस्ट करना. Boys are never taught in this sense बेटा तू दूजे घर ਦੀ ਧੀ ਲਿਆਣੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਐਡਜਸਟ ਕਰੀ. ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਸਕੂਲਸ ਵਿੱਚ ਐਂਡ ਕਾਲਜਿਸ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਗਰਲਸ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜੀਨਸ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣੀਆਂ, ਸਕੂਲ 'ਚ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸਕਰਟਸ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣੀਆਂ, ਬਟ ਬॉयਜ਼ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਰਿਸਟ੍ਰਿਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ. ਉਹ ਹੈ उनकी मेंटालिटी ऐसी ऐसे देख के सिखाई जाएगी लड़के देखिए ऐसे नहीं तो यार आप बताओ सर ਗੱਲ ਮੁੱਦਾ ਤੇ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਸ ਗੱਲ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਹੈ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਣੀ ਥਿੰਕਿੰਗ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਹੁਣ ਜ਼ਰੂਰੀ ਥੋੜੀ ਕਿ ਇਹ ਗੱਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਵਾਲ ਲੈਂਦੇ Do we rape you? ਨੋ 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 No, na. Men does. There are a number of rape cases of boys also which goes unreported in our society, because Yes. actually our society doesn't believe that a girl can rape a boy. Ma'am, there are also false cases of rape on men. Yes, actually girls are using this Their empowerment. law against boys also. ਅਗਲਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮਤਲਬ ਕੁੜੀਆਂ ਦੇ ਮੇਲ ਫਰੈਂਡਸ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ ਸੋਸਾਇਟੀ ਕਹਿੰਦੀ ਨਾ ਯਾਰ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨਾਲ ਘੁੰਮਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹ ਉਹ ਕੌਣ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕੌਣ ਰੋਕਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੇਰੈਂਟਸ सिर्फ 4 बंदे देखूंगी मैं ठीक कहूँगी, 4 बंदे नहीं कपड़े दुनिया का सबसे बड़ा रोग क्या फ्रीडम से मतलब किसी की एक्सपेक्ट नहीं करते फ्रीडम मतलब किस तरह से गर्ल्स ਨੂੰ ਪੂਰੀ ਫ੍ਰੀडम ਹੈ ਜਿੰਨੀ ਬॉयਜ਼ ਨੂੰ, ਬਟ ਸਟਿਲ ਪੇਰੈਂਟਸ ਆਰ ਵਰਿਡ. ਉਹ ਫ੍ਰੀडम ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦੇ ਕੁੜੀਆਂ ਦੀ, ਉਹ ਸਿਰਫ ਵਰਿਡ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਮਾੜਾ ਜਿੰਨਾ ਕਿ ਲੜਕੀ ਜੇ ਰਾਤੀ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਰਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ, ਵੀ ਨੋ देयर आर सो मेनी रेप केसेस राइट. ਸੋ ਸਭ ਵਰਿਡ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਕਦੀ ਪੇਰੈਂਟਸ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦੇ ਡੋਂਟ ਟਰਾਈ ਟੂ ਮੀਨਸ ਸਟਾਪ ਯੂ ਫਰੋਮ ਗੋਇੰਗ ਐਨੀਵੇਅਰ. ਸਿਰਫ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਾਨਸਿਕ चिंता होगी. दैट्स ऑल व्हाट आई वांट टू से. एक्चुअली अगर मैं कभी कहा कि 10 बजे बाहर जाना तो शायद मेरा ब्रदर कहेगा नहीं मैं नाल चलता हाँ, ठीक है, मतलब एवं नहीं होता कि मैंने मना करेगा. लाइक अगर रात आइसक्रीम खा दिल करेगा ठीक है चलते हैं आप बाहर, बट कल ही नहीं जान रहेगा. क्यों? क्योंकि उन्हें पता होता है कि मेरे वर्गे भी 4 बार खलोते होंगे जो मैंने कुछ कह सकते हैं, ठीक है. तो अगर आप खुद तो स्टार्ट करांगे तो शायद बेटर स्टार्ट कर सकते हैं. छोटे होते से ना दिमाग में कीड़ा फिट कर देते हैं अपने पेरेंट्स की, हाँ हमसे सुपीरियर ना कोई जा ही नहीं सकता, मेरा मुंडा इज लाइक बेस्ट. जब वो मैरिज वाला सीन आता है ना तब अगर कुड़ी थोड़ा ज़्यादा बड़ी होती है तो देयर इज़ ऑलवेज लाइक थोड़ा सा ईगो हर्ट होती है, बिकॉज छोटे होते से हम सुनते आ रहे हैं कि नहीं हमसे ऊपर कोई नहीं है, हम ही बेस्ट हैं, हम अपने मॉम डैड के लिए बेस्ट हैं, माओ ने बिगाड़ा हुआ है हमको, हम बहुत पैम्पर्ड हैं. जब शादी की बात आती है इफ़ यू आर लाइक नॉर्मल
study base, and your fiance must be little much higher. Society would think later, but we would think first. Why? Because we are used to that thing कि नहीं, हमसे ऊपर नहीं कोई जा सकता, हम ही सबसे ऊपर है. वो ऊपर चली जाए बर्दाश्त नहीं होता. क्यों नहीं होता? बिकॉज वो अपब्रिंगिंग ही नहीं दी गई हमको ऐसी वाली. अगर छोटे होते से ही बोलो ना कि नहीं, यू शुड बी कंफर्टेबल इफ योर वाइफ इज मच मोर एजुकेटेड देन यू, बट नो, फिर वही बात आ गई ना कि जो चीज़ सिखाओगे वही हम आगे लेके जाएंगे. अगर आप छोटे होते से वो चीज़ नहीं सिखाओगे तो वो चीज़ कभी आगे जाएगी. एक और क्वेश्चन है कि वाई ही कैन डू एवरीथिंग बट शी कांट डू एवरीथिंग. शी इज शी एंड ही इज ही. दैट्स द डिफरेंस. According to me, no. God has made equal brains in Adam and Eve. They were the two perfect souls. But again, when the era goes further, why their mentality changes? Where their thinking is now. I wanted to be a chef actually, and like from last 10 minutes I'm hearing mentality. Mentality rises from your education and the upbringing of your parents, the atmosphere you are living in, the upbringing your parents are giving you, and what type of education you are being into. If you have a nice atmosphere at home, your parents are not doing any violence, your father is not doing any kind of discrimination, your brother is being supporting all of the sisters at your place, then I think there is no mentality thing arises over there. So yes, mentality arises where you're not having good education. Second, you don't have a nice upbringing, and third, when you don't have a nice atmosphere. These three things rises bad mentality where we discriminate a girl and a boy. Very good answer. To the education point, there was a family and there was a girl जो कि डॉक्टर थी. उसका हस्बैंड भी डॉक्टर था and उनकी वाले की सासू माँ, she was principal. ठीक है, well educated family, everything good. But when they got to know that कि वो जो उसकी जो बहू है, she is conceiving twin girls, they said no. Abortion करा दो, we don't want girls. They are from well-educated people. They are doctors. So you can imagine how well-educated they can be. Even my neighbors are CA. They have a very well-educated family. Even at their places, the girls are not giving such push to their studies where boys are given. They also have a nice background, having 7 cars, Audis and BMWs, but still they are having that bad mentality. Why? Because they are not given a nice upbringing by their parents. They are doing what their parents did, and what their parents did because they already saw that. What example I should give of my family is like my sister who is like 26 or 25, she is in abroad studying. If she wanted, she could get married. My dad should say that, okay, it's your age, get married, but no. What I see, my dad is not doing discrimination. If I'll have kids, I'll also not do this. I'll also not do that because I saw that thing and I'll not do that thing. So society matters, the atmosphere matters, the upbringing matters. जो चीज़ देखोगे वही करोगे, जो पेरेंट्स सिखाएंगे वही करोगे. अगर पेरेंट्स ही वो चीज़ नहीं करेंगे तो आप भी नहीं करोगे. The reason they girls say we are not feeling safe is boys, and we are like, why do you wear such clothes? Sorry, why our eyes cannot have such moral values that we should not see them like that? ਅਸੀਂ ਜੇ ਵੂਮਨ ਪਾਰਟਨਰ ਸ਼ੁਰੂ ਵੀ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਚਾਂਸ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਫੈਮਿਲੀਜ਼ ਦੇਖੋ. ਠੀਕ ਹੈ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਘਰੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ. ਠੀਕ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਘਰ ਵੇਖੋ. ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਪਿੱਛੇ ਕੁਐਸਚਨ ਸਾਰੇ ਆਪਾਂ ਰੇਜ਼ ਕੀਤੇ. ਸਾਡੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੰਗੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ. ਸਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਤੂੰ ਲੜਕੀ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਰੋਟੀਆਂ ਬਣਾ, ਜਾਂ ਤੂੰ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਸੋਰੇ ਕੀ ਕਰੇਗੀ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਐਸਾ ਕਰਕੇ. ਸੋ ਸਾਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੀ ਸੋਚ ਸਾਡੇ ਘਰ ਤੋਂ ਚੇਂਜ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿ ਗਰਾਊਂਡ ਲੈਵਲ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਚੱਲੀਏ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਰੈਲੀਆਂ ਦੇ ਕਰਾਂਗੇ. पति बनो तो बनो सुजान, दहेज मांगना भीख समान. नारी है घर का श्रृंगार, मत करो उस पर अत्याचार. Why should we should step up and say that yes, we are also supporting the girls that who run the world, girls who take the chances. Girls are the bravest of the all and the future of the world, and we should respect them. I think a girl should raise, and she stood on the stage that I
like she can stop everyone because she has that much thinking in her brain and she can do that. Girls can do every and each thing in this world. I already say that nothing is impossible. God has made equal